bekeng e shweleng, bekeng tse pedi tse shweleng. Molaetsa wa rona o ne o le baneng ba motho ba sa utlwaneng. Molaetsa wa rona o ne o le baneng ba motho ba sa batlaneng. Molaetsa wa rona e ne le baneng ba motho ba sa tsamaelaneng. Re ne re bua le bana ba motho ba mpa e le nngwe, empa ba hloya. Kajeno leeto la rona ho na le moo le yang teng. Hodima hlooho e 10 metsotso pele hora ya 10. Horeng ya 10 ke tlabe ke bitsa moruti Lefumaine hore a palame re kgone ho nka leeto lena mmoho. Kajeno mommamedi ha ke tla kwano, pelong ya ka ho ile ha dula molaetsa o reng motho e mong le e mong ya phelang o sekolong hona jwale, mme sekolo seo a leng ho sona ke sekolo motsotsong ona. Jwalo ka ke le mona ke na le wena, ke kene sekolo sa bophelo. Le wena momamedi mo leng teng lapeng o sekolong sa bophelo. Ha hona titjhere, ha hona mistress, ha hona inspector. Wena ka wena o sekolong sa bophelo. Me sekolo seo leng ho sona motsotsong ona ke sekolo seo ke reng a se sekolo se na le diphoso, empa ke sekolo se na le dithuto, lessons. Ho na le dintho tse ithutang tsona bophelong hona jwale. Ho sena mistress, ho sena titjhere, ho sena inspector. Mongodi e mong ya ngolang dibuka o re lefatsheng mona ho na le batho ba babedi. Lefatsheng mona ho na le batho ba babedi. Ho na le batho ba ithutang, ho na le batho ba sa ithuting. Ho na le batho ba ithutang bophelong, hape ho na le batho ba sa ithuting bophelong. Sekolo sena se a makatsa. Moruti Maine, ke sekolo se reng ha o sama o bona ho sena phoso ye o e etsang, hobane ha hona motho ya reng ho wena jwale mona o etsa phoso. Ke molaetsa wa rona kajeno hore ha o phela lefatsheng mona hona jwale o sekolong, mme sekolo sena sa hao sena ha una klase ka moo, ha una bana ba 30 kapa ba 40 ba o dutseng le bona. Wena ka bo wena thuto yeo o leng kare ho yona hona jwale ke ya hao. A ke tsebe ke bua le mang, a ke tsebe ke na le mang o sengona ya qetang ho kena ha hae ka tlung. Ha ke tsebe ke bua le mang ya sa tswa fihla ho seng hona. Ha ke tsebe ke bua le mang ya leng sepetlele hona jwale, ya ileng a lemala bosiung bo shweleng. Ha ke tsebe ke bua le mang hona jwale yeo thunga pakele thutu ha ya tswa tsamaya. Ha ke tsebe ke bua le mang ya etsang se wa se ratang ka nako a e ratang habo. Ha ke tsebe ke bua le mang
ha ke tsebe ke bua le ngwana mang, ha ke tsebe ke bua le mofumahadi wa mang, ha ke tsebe ke bua le monna mang, ha ke tsebe hore na ke bua le setloholo sa mang. Empa mantswe ya ka ke yana, lefatshe le na le batho ba babedi thutong ena eo re leng ho yona. Ho na le ba kgonang ho ithuta, ho na le ba sa ithuting. Ntate Maine, ho ya ka mona kwa ka e buang le nna ka teng e ka ro ka nkatamela mofokeng e motle ngwana Chiefy, hobane o setse fela metsotso e mmedi pele re ya ho reng ya leshome. E re ke phete mantswe yana hape a motho ya ithutang le motho ya sa ithuting. O tjho jwalo mongodi yona o re ho na le batho ba ithutang bophelong, ho na le batho ba sa ithuting bophelong. Tsatsi le leng ha ke sa le titjhere, ha ke sa roba tjhoko, ai a ko e otlanyana, a ko e otla moshimane, a ko e phamise moshimane wa ka. Ke lata Maine jwang. Shapa akutlwe base eo banna, akutlwe base banna, a ke le bapale base eo bashimane, akutlwe base moo.
ha ke sale tichere ngwana e mong o re ho nna ntate tichere ke ithutile o ile a ba le ngwana a le lemong tse tlase haholo o re tichere ke ithutile ha ke sa tla hlola ke sa tla pheta ke etsa phoso e jwalo hape empa selemong seo ke neng ke qetela ho ba tichere ka sona ke ana le ngwane mong hape ke ana le ngwane mong hape lefatsheng mona ho na le batho ba ithutang ho na le batho ba sa ithuteng lefatshe le na le batho ba tsebang ho ithuta le na le batho ba sa tsebeng ho ithuta o tla bona motho a qhosha a re wa tswa ke ithutile ha ke sa tla pheta empa ka mora nako hape kopana le yena hape hona moo o re Selina o entseng o re Ntswaki o entseng jwang o re Maphielo o entseng hape ha ya ithuti hobane bophelong bona bo leng ho bona o sekolong mme o sekolong sa ho ithuta Moramaine a ko atamele mofokeng wa ka a ke le buleng microphone wa Maine mo Bafana mofokeng a tsebe ho tsamaya Sure. Yeah. Yes. Akelering hallelujah. Hallelujah. Bophelong bona. Yeah, bophelong bona. Hona le ba ithuta. Hona le ba ithuta. Le ba sa ithuti. Le ba sa ithuti. Bobedi bona ba ja phofu e tshwana. Ah, Maine. Ba para diaparo tsa lebenkele le. Bothata bo mona. Yeah. Hona le ya ithuta. Yes. Hona le ya sa ithuti. Yes. Re kene sekolo se le seng. Yeah. Bothata ke bo. Bothata. Hona le ya ithuta. Yes. Le ya sa ithuti. Le ya sa ithuti. Ntate Motaung bohloko ba o hana ho ithuta momamedi. Ha ke tsebe na o re mametse o lo kae. All right. Rona re hona mona Bloemfontein. Hallelujah. Ho se ho le jwalo. O jwalo ngwana. Ntate Motaung batho ba hanang ho ithuta. Oh yeah. Bana le kotsi e tjena. Ya hore ba tlo blame batho ba bang. Hatta ba tsa bona di sa tsamaye hantle. A ka nna bolela hore o senyeleditswe ke bo mang. Yeah. Empa bothata ke hore o hana Ho ithuta. Ntate Motaung ke shebile nako ya rona. Re saletswe ke metsotso fela e ka tlase. Ho ye mashome a Ho mabedi. ye mashome a mabedi. Ke a leboha moruti wa. Bukeng ya Genesis 26. Genesis 26. Temaneng ya pele. Temana ya pele. Momamedi ipalle yona ha e re tshwere mona e kgolo. Yeah. E ba e se re jwale. Ah, Ha wa tlala e kgolo hallelujah. naheng e. Yes. Ya ba Isaka o hella naheng ya Gerare. Mono busa morena Abimeleke morena wa Bafilista ha se mo re yang teng. Kakata. Ha sa dutse mo Kakata. re bua ka motho ya ithutang le ya sa ithuti. Oh, yes. Ntate Motaung ha sa dutse mo Ha dutse mo. momamedi sheba temana ya 12. 12. 12 e re a jala A jala.
selemong se selemong se mme a kotula a ha kotula legolo ha go feta ka mo ana kotula ka teng. a kotula Ntate Motaung ha legolo o feta ka ma kotulang ka go teng. feta ka mo wa kotulang Go ka na le teng. phapang pakeng tsa motho ya ithutang ya lala le ya sa ithuting. halala Ntate Motaung bona o atleha lefatshe le seng la hao. hallelujah Wa tseba ha o tla bona batho ba ileng ba nnete ke mohla modimo a o phahamisang o shebe na ba o celebrate kapa ba tloha pela hao. ya Empa ha ile batho ba ithutang Ntate Motaung ba tshwanetse ba o opele diatla taba ke ena Ntate ha ile Motaung. batho ba ithuta Ha ile batho ba ithutang ha ba o bona o phahama Ntate Motaung tshwantse ba o opele dia temana ya 13 e re a hola a hola a tsamaya a ntse a hola. tsamantsa hola Ke wela temaneng ya 16 se re le holenyana. hallelujah Abimeleke o tla ho yena hore o sole moholo haholo tloha lefatshe le naheng ya rona. yeah Ha ithuti motho eo ha ithuti ha tloisa ka re o kgonne jwang. Ha o qala ho reka koloi e ka nna ya ba ho na le ntho e nngwe e seng yona o e etsang. oh yes Ha o qala ho reka property Oh, e ka yes. nna ba o rekisa di-drugs kapa o rekisa matekwane. ah Ntate Motaung ke rapela modimo a hlonolofatse momamedi hore batho ba mo suspecta hore ho na le ntho e wrong a e etsang. oh Ba phahame banna ba phahame Ah. ba nne ba nyolohe Ah. hobane modimo ha a hloke tumello ya bona hore a o hlonolofatse. Ke modimo a etsang ntho a e ratang ka nako a e ratang. Ho na le phapang kakata pakeng tsa batho ba ithutang le ba sa le ba sa ithuting. Abimeleke ha ithuti le ha bona Isaka etsa ntho e sa oh tlwaelehang yes ore monna tloha pela rona ba ah ba mohlang re neng re rejectuwa ke ka baka la katleho ye modimo a e tlisitseng hodima rona. Batho ba tswa ho rona, batho ba re bua hampe, batho ba re seholla, batho ba re lakaletsa bomadimabe. Ntho ya ba tjhesa e se ya bona, modimo a e tshela hodima hao, ba hloleha ho tla ho wena ba Ah. re Ntate Motaung o kgona moruti jwang? wa ka moruti wa ka Abimeleke ha a kgone Ntate Motaung, abimeleke ha a kgone ho ithuta. ha kgone ho ithuta Kore o tebela motho a ka mo thusang. Nako tse di tshwanetse ke re lebohe modimo hore ha re bona ntho tse jwalo yes re tsebe ke batho ba sa ithuting, yes hobane modimo ha e etsa ho wena ha ona ntho e ba tla be ba e etsa aiyo hore na ba lla Kapa. ha ba lle kapa ba bua kapa ha ba bui. kapa Social media yes or no social media, modimo o hlonolofatsa ho ntso le jwalo. Ho na le phapang bakeng sa batho ba ithutang le ba sa ithuting. le batho ba sa ithutang Momamedi maine hanyane fela ha o bitsa momamedi ke batla o sheba fela kwano mona ai ha re palang ho lokile ha re palang Ntate Motaung bona maine Ntate Motaung ho na le ntho o buileng ka yona o e tshwere ha o qetile wa e tloela Ntate Motaung wa e tshwara e itsa o qeta wa e wa tloela tloela o buile ka hore motho ya sa ithuting ho ha a qeta ya o blame batho ba bang ke tseba ba le jwalo. ha a sa ithuti o lla ka batho ba bang Ntate Motaung ha a sa ithuti hey o re o ya louwa Ntate a sa Motaung. louwe hobane ha ithuti hobane ha ithuti bophelo ke sekolo, haleluya o tshwanetse o ithuti. haleluya Ntho e ke e ratang ke ena Ntate Motaung, bona batho ba ba hanang ho ithuta, bona batho ba ba etsang e ka kelello tsa bona ke tsona tse phethahetseng ho feta ya mang kapa Ntate Motaung ho na le Yeah. batho ba jwalo ba teng ba sa ithuting. ba sa ithuting O wela lerabeng le le leng mehla ena mehla ena mehla ena la ko yene a kile ka utlwa maikutlo a ka sa hlolehile. ya ya Hela mo metsi a kileng a ema, pula ha ena a tlo ema. Ntate Motaung re ntse re le wisang. Hey. Ntate Motaung mo metsi a kileng a ema. Re tabeng ya Isaka momamedi imamele ke ena. Momamedi ke a tseba hore mametse o Lesotho ke bona Soweto re mametse. Yeah, Ntate yeah, Motaung yeah. hona jwale ke bua nnete North West e eme ka maoto. e re mametse Isaka Ntate Motaung ha sa tibetswe
mamela Bibele re a ba tsamaya re tshwenya ka ntho e le nngwe batho ha ba se ba le mona ko wena o ntso batla o dula Yes. ba ka ntho tsa hao O tsamaye. let's kiss and say goodbye mamela batho ba bang ba o thusa ba sa o batle hobane ka nna ba ke bona ba emeng tseleng ya hao isa ka o paka dintho tsa hae ka ra mokotla ona o di strepe Yes. o re ha e ba le mpatle le bone ke kgona ho jala ka komello Ke a tsamaya. dintho di a etsahala tse sa tlwaelehang Hallelujah. jwale ntate Motaung e re nke ke eme mona makgulong e ke eme mona Ha e eme koloi. batho ha ba batla o tlohe o bona a ko tlohelle be sa lo ntso lla ke a tseba ho bohloko empa e le sehla sa hore o tsamaye Yes. Sir. ha e le season ya hore o tsamaye Hallelujah. ha e le season ya hore ba tlohe ho wena Hallelujah. tlohella o nna ntso bula phone o sheba dinepe o Hallelujah. ntso re ke a hopola tsatsi lane Hallelujah. o itutisetsa maqeba a kekeng a fola Hallelujah. isaka o nka ntho tsa hae What's up? wa tsamaya Ha. a ke ga ba mmatle Ha ba mma. gobane ha ba ithuti Ha ba ithuti. ye mongwe etsa diphoso wa mo kgalemela ho tloha moo wa ingadisa Yes. mamela e bo e batla o ngala Yeah. o batla o tsamaya Tsamaya. tsamaya Maine, wa tswa o na le ntho e nngwe hape. phela Motho ya sa ithuting ntate Motaung o tseba le ho bona batho ba na le mona ba mo jellang jealous. ye ntate Motaung Motho ya sa ithuting ya sa ithuting o a ba tseba batho ba mo jellang jealous enwa o mona enwa o hampatle Ntate Motaung. enwa o ntjella jealous Hey! hobane a high two. ha ithuti wa bona isaka o na ithutile ha ba re ho yena tsamaya hore okay o lokile e re ke nke ntho tsa ka momamedi ma o leng teng e re makgulong o fe tshenolo ke ena Hallelujah. tshenolo ya hao ke ena Hallelujah. ba mo tebela jwalo Yes. ha tswa o tswa le ntho tsa hae Oh yes. o tsamaya le dintho tsa hae ntho e ke e ratang ke ena o tsamaya le tlolo e etsang dintho nako tse ding motho a re ha o tsamaya re tlo shera 50-50 e lokile hobane mo ke yang ho na le 500 e nkeke ka e Oh, yes, ha sir. wena o ntso le teng Yes. a tsamaya momamedi utlwana nao la makgulong le re Ya. Ya. ho na le batho ba hanang ho ithuta hey It's a dinner. hey hallelujah yes Kima. a ke re bineng kaofela ha rona hey Ai, maine monna jwale wa tsama ngwanantši. Kia. Ntate Motaung ntate Motaung ha ba batla o tsamaya hallelujah momamedi a ko rutehe ha ba se ba sa o hloke le wena tloha pela bona ha ba se ba o kgotse goreha momamedi goreha tloha phutha nthonyana tsa hao motho a ntse a re ho wena o tsebe ho tla ba tjena o be tjena o lokile ntate Motaung bukeng ya Genese chapter 26 temaneng ya 20 momamedi mamelana e reng Bibele ba shebuwa mantswe yana e re badisana ba Isaka ba tjeka didiba tsene di katuwe kgale ya ba ba mo tsekisa sona mamela ha fela o ntso phela ho na le batho ba kekeng ba thabela bona bophelo ba hao bo fetoha wa rata ha o rata o moruti ha o moruti o morena ha o morena ntate Motaung temaneng ya 20 sediba seo se rewa eseke Sidiba seo. se bitswa eseke Eseke. e leng ho hlalosang tseko Tseko.
ba tloela dibaseo ba tjheka enngwe badisana ba Isaka metsi ha hlaha ba lwana hape ba Filista. Yes. Ke dibasa bobedi se bitswa Signa Signa. e le ho hlalosang twantsho Ya. kapa molwantsho. Sama maine. Temana ya 22 Kakata. ba tjheka sediba hape mamela momamedi mo leng teng. Kakata. Sediba sa boraro ha ba ka ba ba se tseka hobane ho nyoloha ha sona o no le ka hodimo dikelello tsa bona. Ke rapela modimo a thuse momamedi ya leng teng hore dintho tse modimo a tlo di etsa di imele dikelello tsa bona le dintho tse ba lekang ho betsa ka tsona modimo a di deactivated di le moyeng. Hallelujah. Ba na le polelo ya bomadimabe e tswa molomong wa bona e tla tswella hodima bophelo ba hao. Lerumo le leng leo ba le designang bakeng sa bophelo ba hao le ska ba la tswella ka lebitso la morena Jesu ha le dumela ke le reng yes. Ntate Motaung ho na le papa. Yes, Murtuak. O bona o tshikuedi ba tse kae? Hey, Tsekana Zetar. sena ba sekile ba tseka sa bobedi Sabubeit. sena se bitswa Rehoboth. Raubota. Ntate Motaung Rehoboth seheberung ke lentswe le hlalosang kekelletseho Yes, sir. kgolo kapa katiso. Aha. Ya re modimo ha atisa ba ske ba hlotse ba kgona ho tseka momamedi ipe hantle Behan. modimo o tlo eketsa aba eketse ha ke bone matsoho a lona aba eketse ba tla be ba tlwaele hore mofuta o hlonolofetseng ha mofuta o rwakehang o rwakuwang ho na le phapang ho na le ba ithutang Ntate Motaung. Oh, yes. Oh, yes. Oh, Bo yes. Isaka ba ithuta ba tswela pele ho na le momamedi ya ntseng a ntse a ingamangama ka qeto a tshwanetseng a etse wa bona hobe Ho hobe. o dutse le mo Filista Ho hobe. ke re wa bona hobe Ho hobe. etsa qeto eo hobane mona mo ntso nahana ke hona mo katleho e leng teng mo Filista le teng etsa qeto Hona jwale. nane o lena le tlile o bolella o tshwanetse o rutehe ska ba dumella hore re bue ka diphoso empa dinthong tseo ha re bue ka thuto nna le wena re ka ruteha. Isaka o ile a ruteha Ntate Motaung ke shebile Hallelujah. nako a ruteha Isaka a ya mo ba itseng ha ona ntho e tla loka. Tebello ya e mobe ke hore bophelo ba hao bo be bobe empa ke na le modimo ya itseng morena Jesu bukeng ya Johane chapter 10 verse 10 a re leshodu ha le tla ha se ho utswa ho hlaba le utimetse Amen. ha qeta re empa nna ke tlile hore dinku tsa ka di bone bophelo mme di bo bone ka ho fetisisa. Hallelujah. Momamedi a ka nna re exceedingly abundantly beyond what man can imagine. Oh, yes, Moruti sir. maina o buelang sekgowa ho tshebeletsong ya Sesotho mamela wena ruteha and Ntate Motaung o etsa ntho e modimo a itseng o etse Wa tseba ha ntso o kakata jwalo mofokeng wa ka pelo ya ka e tsama thoteng tse tshileng maine ya mmametseng hona jwale Ntate Motaung. a ko re ke nke mahlo a ka ke a lahlele ho majoro Motaung ke nke mahlo a ka ke a lahlele ho majoro maine Ntate Motaung. maine o ya bona hore ha Motaung mane mo ile majoro teng ho mamphemphe jo batho ba tlola di-switch Ntate Motaung. empa wena hape ha o ithuti phosong tsa Motaung Wa tseba le ho wena batho ba fihla ruteha ai ha o hlokahale o wele mo hore o ruteha eman ka ithuta ho ba motho e mong ke mo utlwile a bina a re wenhliziyo yam yes mawuhlakaniphe
pelo ya ka a ko hlalife Hallelujah. a ko be hantle ntate Motaung o buile ntho ngwe botse Yeah. Ke majoro. O a bona hore ntho tsa ka di mamphemphe mane. ha Ke iketsetsa hlama fela. ntate Motaung Masepala wa ka o sothehile. ntate Motaung Masepala wa ka wa nkga. hey ha ke ithute A o ithute. ke tlo etsa yona phoso ye yane a entse jwale se ka re antse letswele le jwale se ka re tswantlong e leng wa nkutlwa motho Wa nkutlwa. ntate Motaung so ile wa ja dikgadika ka borotho bo rao Amen. jwale re bona diphoso di ntse di etsahala ha o Maine. ntate Motaung Ya bona re na le bakganni ba di-ambulance mo. E mong o utswa ambulance ya mosebetsing o jara grocery ka Ai. yona. Ba mo leleka Ai. mosebetsing. Ai. Ho tla tla e mong hape bekeng e tlang. ka ambulance A utswa ambulance hape. A ilo jara ba mo leleke kore. Ya bona re na le maponisa Ai. man. Ya bona batho ba le ba batle ba le. oh Ba uniform e ntle e Hey. blowing. Bao ke ba ratang. Bao ke ratang mosebetsi wa bona. ntate Motaung Leponisa le leng le latla sethunya taveneng. ntate Motaung A latle sethunya sa mosebetsi taveneng. o lo etsang taveneng o lo tshwara mashodu kapo ke O latla sethunya o etsa ntho tsa e taveneng. oh ne ke re ke hlakela Ba mo leleke mosebetsing. Ntate Mamela Motaung. bae, ba mo leleke. Ho tle Sergeant Maine Yo. le yena a lo latla sethunya kae taveneng ha a ha ithute. ntate Motaung A ha ithute. ha ho hlokahale A ha hore ithute. o wele moo hore o ithute o ka sheba tikolo ye o leng ho yona Hallelujah. wa ithuta ho yona ke ya tseba nako ha ile tjena Re a Re kwana tshwanetse jwa- re re a fere. kwana jwale Maine re a kwana. re phutha e ba re a tswa ntate Motaung momamedi ya leng teng momamedi ya re mametseng hoseng a kajeno a ko ithute dumella ho ruteha ke nnete pelo e hlalefileng ha e nene ho ithuta ithute o sheba maemo a bophelo a jwang ithute ho ona se ka batla dintho di etsahale ho wena se ka batla hore o be lehlatsipa pele hore o tlo tsebe ho ithute ntate Motaung ha re ka ra ithuta Oh, ha re ka ha re ithuta. ka ra ema hantle thutong hei Nka petse. a ke re bine kgatlo la ho katela re santshane re tlo tloha hona jwale re santshane re tlo tloha hona jwale Nka a ko re morena o petse. apese ka matla nna le wena re hloka matla Baba.